Kalau pancang ijep tacampak. 3 hari, 2 hari. Pisang 2 malam lah masak. Iya, biaso yang kawan tu biaso. Dulu kau itu jual kita dah. Ini kan murah deh. Eh, tapi malu lah mampu itu. Oh, sumbayang gaib? Iya. Iya. Ikan kalau sama masak dulu dah capek. Kalau kini, kalau dah habis 2 hari, 3 hari, punya jo karbit. Kalau pakai karbit, ya? Bisa di pasar tu jo karbit satu. Jo karbit tu betul dia, ya, apa mesti tak tidak. Ya. Karbit dalam. Sayur. Kolak dah. Masak tu ikan belasang. Ikan dua ada dari sampai palu. Udah lunak. Ujan lagi, labek lah ujan tu. Labek lah ujan tu. Lah galak tanah tu, Pak. Lai suko tu, mana? Ai, sayur. Baru mancubo tahun ujian tu itu, ah. Eh, bapo, Pak?